Sejak Selasa pagi hingga Rabu siang, hujan terus mengguyur kota Bangko dan sekitarnya. Kondisi ini mengakibatkan sungai-sungai besar meluap dan sejumlah daerah mengalami banjir dadakan, termasuk jalan lintas Sumatera di kota Bangko, Jambi. Ketinggian air yang merendam jalan lintas Sumatera di kota Bangko mencapai 60 cm. Daerah ini merupakan daerah yang kerap banjir jika diguyur hujan lebat, yang diduga akibatnya tersumbat saluran drainase. Tingginya banjir dan tidak sedikitnya pengendara yang nekat melintas membuat kendaraan warga mogok. Warga pun mempertanyakan peran pemerintah setempat yang tak kunjung mengatasi masalah ini. Meski kejadian banjir menggenangi jalan ini kerap kali terjadi. Dari pagi tadi jam 4. Jam 4 subuh? Ya, berarti jam 4 subuh ini udah banjir berarti, Pak? Udah banjir, udah nggak bisa lewat. Ya kalau hujan gede pastilah kayak gini. Bisa diperbaiki lah ini saluran airnya. Ini sama yang dinas di sini, Pekotan atau PU lah gitu. Sering kayak gini, sering banjir lah. Jadi airnya nggak cepat keluar gitu loh. Apalagi tadi itu tinggi lah, leput dari ban. Kalau sekarang iya, kurang lebih berapa jam nih dari jam 4 tadi sampai sekarang.